Mbuya mono aseri bageri nanyorire rieteria nenkoro kwa Stephen Obiri omorai byebyombe bitari bya serikali ase omochito gaigo Kisii nigera amang'ana ya ogoichani na ogokumia gatokomochora arati ase chikura chinyinge twabugete ng'a bono twaretire omogambi ogotoretire tofauti kumbe rina nirie chinyang'au mansamu narie omochito bosongo gaiga igo ogotioka ochafugete kera ase na obogundo na serikali enene eywo bare korera ng'a yare korwa chibesa serikali ya omweshimiwa Ruto igere time rikorwa chibesa chia omogao bwa ecounty kere kwerende ng'ai chigochi meroberi kia yachakire gokora na chibesa echi chia ogokora amagenderero aito ya ecounty ya Kisii ekogera ng'a nonya nabakori emeremo bono goika egochi koba gose na emetienyi 5 ebere mbari gwakanwa chibesa ng'aki obokoreri bwa ecounty eye bokonyara koba buya igo totagete korwa ogosemi gose ogokurera gochwa asare ng'onya amatuko abere korwa bono omochio oyo oito bosonga toikoba omorabu tori kwabuswa onya abakori baye ba serikali mbarakanwa emeremo riori nkomobogore tore chiatua chia kisheria achunguswe chibesa ng'ai chikogenda nere ng'aki abeire atobereire iga iga mbuya mono.